Hello, welcome everyone. কেনেকুৱা চলিছে তোমালোকৰ? Okay, অলপ 15 minutes এটা লেট হ'ল, একো নাই, পাৰ্পাছলি বাৰু এইটো হৈছে so that অলপ ক্লাছৰ মাজত অকমান গ্যাপ তোমালোকে পাই যোৱা. Everything is fine না, voice আৰু ভিডিও everything লেক to নাই চাগে. Okay, so how is your preparation going on? Let me know. Okay, আমি বহুত দিন মূৰত লগ পালো. আমি ইণ্ডিয়ান ইকনমি শেষ কৰিলোঁ. কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ক্লাছ আজিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ব. অ'কে, উই থট কি মানে যোৱাকালিয়ে ষ্টাৰ্ট হ'লে হয়, বাট য়েষ্টাৰডে লাষ্ট ডে আমি অলপ সৰস্বতী পূজা চেলিব্ৰেট কৰিলোঁ. ডেটছ ৱাই সৰস্বতী পূজা লাইক কোনো ক্লাছ তেনেকুৱা কণ্ডাক্ট কৰাটো পচিবল নহ'ল, বা আমাৰো মন নাযায় পূজা এটা কণ্ডাক্ট কৰাৰ পিছত ষ্টুডেণ্টছেও বহুত ঘূৰিলা ফুৰিলা, চ' সেইকাৰণে ক্লাছটো আমি কেঞ্চেল কৰিছোঁ সৰস্বতী পূজাৰ দিনা. চ' আজি আমি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ফাৰ্ষ্ট ক্লাছ আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম. প্লিজ লেট মি ন' হাউ ইজ ইয়ৰ প্ৰিপেৰেশ্যন গয়িং অন. কেনেকুৱা চলিছে প্ৰিপেৰেশ্যন? ৰেগুলাৰলি সব ক্লাছেছ চোৱা হৈছেনে নাই? Why everybody is মৌন ব্ৰত ধাৰণ কৰিছা? কিয় কোৱা নাই? কোনে কোনে আছা? কোনে কোনে ভিডিঅ' চাই আছা? Who are there in the live session? Please let me know. যোনে যোনে ৰেগুলাৰ চাই আছিলা তোমালোকে সবে আছা না নাই? Okay, Daisy, good to see you here. কোন কোন আছা? Please let me know. ওকে জিৰি চাইছা, বহুত ভাল কথা. ওকে দীপ, ভেৰি গুড ভেৰি গুড. মণিকাঞ্চন, ডেইজি, পুবালি, লাৰ্ণিং হাব. অ'কে, বহুত দিন পিছত লগ হ'ল তোমালোকৰ লগত. অ'কে, ভালকৈ চাই আছা, পঢ়ি আছা, দেন ইট ইজ ভেৰি গুড. চলো, অলমষ্ট আমাৰ ষ্টেটিক পাৰ্ট কমপ্লিট হ'ল. এবাৰ আমি জাষ্ট এটা কৈ লওঁ, আমি লাইনটো কৈ লওঁ কি কি আমাৰ ছাবজেক্টছ কমপ্লিট হ'ল. হিষ্ট্ৰী কমপ্লিট হ'ল, বহুত এনচিয়েণ্ট মিডিভেল মডাৰ্ণ হ'ল. অ'কে, যোন নিশান ছাৰ আৰু অভিজিত ছাৰে লৈছে. দেন জিঅ'গ্ৰাফী কমপ্লিট হ'ল, এনভাইৰমেণ্ট কমপ্লিট হ'ল, মৃত্যুঞ্জয় ছাৰে লৈছে তোমালোকৰ. দেন আছাম পাৰ্ট কমপ্লিট হৈছে, মধুস্মিতা মেমে লৈছে. পলিটি কমপ্লিট হৈছে, ইট ৱাজ টেকেন বাই জিপুল ছাৰ এণ্ড বনস্মিতা মেম. দেন ছানডে স্পেচিয়েল ক্লাছ কিছুমান মই লৈছিলোঁ, মানৱ ছাৰে লৈছিলে. অ'কে, এতিয়া বাকী তোমালোকৰ কি ছায়েন্স এণ্ড টেক হৈছে, নিশান ছাৰে লৈছে. দেন এতিয়া বাকী তোমালোকৰ কি আছে? কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ বাকী আছে, CSAT বাকী আছে, ৰাইট? অ'কে, জুৰি মাজত 3টামান ক্লাছ স্কিপ হৈছে, ন' ইছ্যুজ, ক্লাছেছ আৰ অলৰেডি দেয়াৰ. থাকিব সেইটো প্ৰিলিমছত, যেতিয়ালৈ প্ৰিলিমছ শেষ হৈ নাযাব, দ্য প্লেলিষ্ট উইল বি লাইভ টিল প্ৰিলিমছ. চ' যেতিয়া লাগে পঢ়ি ল'বা. ইভেন যিহেতু তোমালোকে চাইছা ভিডিঅ'জকেইটা এলং উইথ ক্লাছ নম্বৰ এণ্ড টপিক আছে, কিবা টপিক যদি আৰু এবাৰ ৰিভিজন লাগে, আৰু এবাৰ সেইটো ভিডিঅ'টো প্লেলিষ্টৰ পৰা চাব পাৰা, কোনো টেনশ্যন নাই. অ'কে, লেটছ ষ্টাৰ্ট উইথ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ. অলমষ্ট অল ইয়ৰ static part is complete. Now that will be started is the current affairs. Then CSAT start hobo 2-3 দিনৰ ভিতৰত. Alright, current affairs part 2 মই তোমালোকক লম. Now current affairs কি, লাইক অলপ আমি নতুন বস্তু জানিম, কিছুমান আমি ষ্টেটিক বস্তু ইয়াতে পাই যাবা. বিকজ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ যোনটো পঢ়া হয় আমি আমাৰ চিভিল ছাৰ্ভিচ প্ৰিপাৰেশ্যনত, সেইটো অলপ ব্লেণ্ডেড বস্তু হয়. কি খালি কাৰেণ্ট নিউজ ডেট ইজ ছাপৰ্টেড বাই দ্য ষ্টেটিক থিং. তো ইয়াতে আমি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত যি পঢ়িম তাতে চাবা কি এই বেচিক্সকেইটা কিমান মানে কিমান হেল্প কৰিব তোমালোকক. আৰু এটা কথা কৈ দিওঁ কি ইয়াতে যে মোৰ লগত কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ কৰিবা,
that will be only sufficient for prelims ha ami mains oriented discussions ot na jao karon mains oriented discussions ot gole ki hobo titia ami maybe 2 ঘন্টাৰ ক্লাছত 5টা কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স 6টা 7টা কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স বেছি ডিসকাস কৰিব পাৰিম বাট প্ৰিলিমছ ওৰিয়েণ্টেড যদি কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স হয় প্ৰিলিমছত কি ধৰণে কোৱেশ্চনছ ইয়াৰে পৰা আহিব পাৰে হেতু আমি অলপ চাব লাগিব আৰু তাৰে মাজে এই কারেন্ট অ্যাফেয়ার্সৰ সেশনত মাজে কিছুমান PYQ আছে ৰিলেভেন্ট টপিকৰ বিষয়ত কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স স্ট্যাটিক মিলাই হেবুৰ তোমালোকক টাইম দিম সলভ কৰিব কাৰণে ঠিক আছে Okay, let's start. So first is UPI, Unleashing Prosperity and Innovation. Okay, etu UPI full form নহয় UPI full form আমি সবে জানো কি হয় UPI full form Unified Payment Interface. Okay, full form এইবোৰ বস্তুৰ বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট levels of questions amar easy ahibo pare intermediate level ahibo pare hard level o ahe so ei je kisuman acronym or full form hudibo pare moi koa nai ki UPI to ahibo UPI is very common but whenever you will get this kind of term acronym please tumaloke jontu next moment kam koribo lagibo that is your the full form the full not the acronym full form to ki hoy So UPI full form is Unified Payment Interface. Unleashing Prosperity and Innovation etu baru ki asile kiba eta news or headline eta asile. So hey headline hisabe ami current affairs to loi aniso. Okay to ami UPI kyo discuss koilu etu ki kyo discuss koilu UPI ki current affairs or bostu UPI to purana hol na UPI is launched mane it is past few years. Now why we are discussing UPI because it has come in recently in the news recently mane 2024 to target kori anisu 2024 ot kunuba eta month ot etu october month ot bor news ot asile ki news ot asile 2024 ot UPI has recorded the highest ever transaction in October 2024 all right so UPI launched in 2016 kiman bochor hol 17 18 19 20 21, 22, 23, 24, 25. It is 9 years of UPI. Launched by NPCI. Very important. Eta line of content paba. Prelims or ahibo pare. Which of the following institution has developed UPI? That is NPCI. Please write down in the comment section the full form of NPCI. NPCI full form to ki hoy muk comment ot likhi janaba tetiale moi ko tabisot India has revolutionized digital payments achieving record usage in October 2024 and showcasing India's digital financial leadership fine the October 2024 ot UPI usage highest ever recorded hoisil boli to news at asile he karone eto ami current affairs ot dhuribo lagibo to prelims ot ki dhorone question ahibo pare prelims ot question ahibo pare about the feature of UPI ki UPI ki feature okay moi kintu feature ot agbahi golu tumalokor moi comment poa nai etiale what is the full form okay ahise sorry it is National Payment Corporation of India yes very good NPCI full form whole National Payments Corporation of India. Now see, যেতিয়া তুমি National Payment Corporation of India চাবা তুমি গম পাইছা UPI ডেভেলপ কৰিছে খালি কি UPI ডেভেলপ কৰিছে NPCI কেনেকুৱা কি ইন্টাৰলিংক কৰি আমি কিমান বস্তু ভিতৰৰ বস্তু একদম উলাই আনিব পাৰো can you tell me other products of NPCI Can anyone tell me two different other products of NPCI? UPI bahira aru duta
পাৰিবা ক'ব মই কওঁ লাইক দ্য NEFT কি হয় NEFT নেশ্যনেল ইলেক্ট্ৰনিক্স ফাণ্ড ট্ৰান্সফাৰ এই যে আমি NEFT কৰোঁ UPI ৰ আগতে আমি কি কৰিছিলোঁ NEFT কি বেংকত গৈ তুমি NEFT ফৰ্ম ফিল আপ কৰি দিয়া তোমাৰ একাউণ্টৰ পৰা বেলেগ একাউণ্টত ফাণ্ড ট্ৰান্সফাৰ হ'ব তাৰপিছত কি আহিলে তুমি বেংকৰ ৱেবছাইটৰ পৰা তাৰপিছত এপৰ পৰাও NEFT কৰিব পাৰা দেন RTGS ৰিয়েল টাইম গ্ৰছ সেটেলমেণ্ট ওকে NEFT ৰ এটা লিমিট আছে তাতকৈ বেছি যদি পইচা আৰু সেন্ড কৰিব লাগে তেতিয়া তুমি RTGS ত সেন্ড কৰিব লাগিব ৰিয়েল টাইম গ্ৰছ সেটেলমেণ্ট দেন IMPS then rupee card okay generally তুমি আগতে কি চাইছিলা আগতে like master card visa they are that plastic card company plastic money যোন company আছিলে এই যে ATM card credit card এই যে কাৰ্ডটো যে বনায় প্লাষ্টিকৰ সেইটো কোনটো কোম্পানীয়ে বনায় যেনেকৈ ভিজা এটা কোম্পানী হয় মাষ্টাৰ কাৰ্ড এটা কোম্পানী হয় ঠিক আছে সো তেনেকুৱা এইবোৰ মাষ্টাৰ কাৰ্ড আৰু ভিজা দে ৱেৰ নট ইণ্ডিজিনিয়াছ কোম্পানী ইণ্ডিয়ান কোম্পানী নহয় ইণ্ডিয়াৰ যোনটো ইণ্ডিজিনিয়াছ এইটো হ'ল দ্য ৰুপে কাৰ্ড দ্যাট ইজ অলছ' ডেভেলপড বাই NPCI ওকে সো আৰু বিভিন্ন প্ৰডাক্ট আছে সেইটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা আজি নোট কৰি থৈ দিয়া কি NPCI ৰ কি প্ৰডাক্ট আছে আমি অলপ লিষ্ট কৰি বনাই লম আৰু অলপ ডিটেইলছ আমি নোট ডাউন কৰি লম ঠিক আছে সো ইয়াৰ পৰা চোৱা খালি আমি UPI ডিসকাস কৰাৰ লগে লগে আমি কিছুমান এক্সট্ৰা বস্তু পালো NEFT RTGS IMPS ৰুপে আৰু ঢেৰ কিবা কিবি পাবা তুমি অলৰাইট ওকে লেটস বেক টু আवर টপিক So UPI key feature 24/7 operation for seamless funds transfer okay like single interface for integration of multiple bank account tar mane ki like by using the UPI you can connect all the bank account in one interface jak ami mobile ot app buli ko okay etia app buli kole etu moi kati diu etia ami app buli kole se amar যোনটো গভৰ্ণমেণ্টৰ বনোৱা ভীম UPI এপ বা গুগল পে বা আমাৰ কি বুলি কয় এইটো ফোন পে ওকে ফোন পে স্পেলিংটো ভুল হ'ল বেলেগ স্পেলিং হ'ল ফোন পে গুগল পে ভীম UPI সো দিজ আৰ সেপাৰেট এপ বুলি কওঁ but technically to kami ki boli ko interface na in this interface we can connect all the multiple account if you have two account eta app or madhyamedi hobo if you have 3 4 account eta app or madhyamedi hobo you do not have to keep multiple app by interface ki bare beleg account opora janoka ki suppose tomar SBI account ase Axis Bank eta account ase Yes Bank account ase HDFC's account ase so jodi tumi UPI use nokora tumi respective bankor app di fund transfer koribo lagibo but UPI ki di ase ki eta interface jot sob bank tumar pan card link kori tumi sob pan Aadhaar link kori sob bank eta interface ot aniba aru he eta interface or pora baki kitat tumi transaction kori thakibo pariba all right Next, secure authentication with single click two-factor authentication. Okay. So single click two-factor authentication ki hoy like the app is secured not with a single password
Okay, the app is secured not with a single password but two-factor authentication. Like if you want to open your Bhim UPI or Google app, whatever, you have to, first of all, you have to put the code. তুমি code to the app to open koriba. Then when you will be transferring the amount, then you have to put the UPI pin. Eta hol tomar passcode to open the app, then UPI pin to send the money. Tar logot aru eta interesting bostu ki two factor authentication ote ahibo UPI pin plus that the number the phone number that you have given into your bank account, the linked phone number with your bank account should be the phone and the SIM card compatible from where you will be using this interface. Okay, ki suppose you are using Google Pay from a particular phone, to etu phone ot juntu SIM card hobo, etu juntu number hobo, that number will be that number with your respective bank account. তোমার ব্যাংক একাউণ্টৰ যি নম্বৰ দিয়া থাকিব সেই নম্বৰটোৱে তোমাৰ গুগল পে একাউণ্টত বা মোবাইল ফোনত সেইটো নম্বৰে হ'ব লাগিব. ইউ কেনট ইউজ আ ডিফাৰেণ্ট ফোন অৰ আ ডিফাৰেণ্ট নম্বৰ টু ডু ট্ৰানজেকশ্যন ফ্ৰম UPI. Next, privacy protection through virtual payment address. Okay, if you want to protect your privacy like your name and everything, you can just have a virtual payment address. So saba tumi ketiaba jodi poisa pothabo lage, a different address, a UPI ID is given juntu di tumar kuno dhoronor mane account number hebur ba IMPS number ba beleg bankor ji details etu dibo na lage, just QR code produce korile hol ba UPI ID produce korile hol. So what happens, tumar payment etu feature hoi jay. Even if you do not want to give your phone number, कि हमें कितने बार को phone number तो दिया, you just show कि भाई QR code में दे दो, कि phone number देने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, वो QR code दे दो, वो scan करके payment कर देगा. That is privacy protection. ठीक है. So ये सब जो statements है that can come in your prelims statement based questions. So where you have to identify two factor authentication key. It already we use it. Just we have to know the names. QR code compatibility for instant payment, yes, hetu kolu. Flexibility for merchant payment, in-app transaction, donations, collections, hetu baru bujisa. No merchant discount rate incentive for adoption. Now, no merchant discount rate incentive for adoption. Mane, when UPI was introduced, when a merchant will adopt the UPI, he will enroll itself for taking payment, for receiving money in UPI, so no special discount will be offered to them. Okay, just to boost the usage of UPI. Voice enabled notification, you know, आज के डेट में अगर आप वो पेमेंट करोगे वो अमिताभ बच्चन के वो वॉइस में आएगा कि या फिर एक लड़की एक बोलेगी तो इतना पेमेंट रिसीव हुआ फ़ोन पे में, गूगल पे में, whatever. ठीक है. ओके, तो सक्सेस ऑफ UPI याते डेटा दिया से लाइक रैपिड ग्रोथ किमान ग्रोथ recorded 16.58 billion transactions worth rupees 23.49 lakh crores in October 2024 and 74 billion transactions. Recorded 16.8 billion transactions worth rupees 23.49 lakh crores in October 2024 and 74 billion transactions worth rupees 125.94 trillion in 2022. Okay, gute 2022 125.94 trillion collection hoise ebar October highest ever 23.49 lakh crore 1 month of transaction. So this level was the highest level of UPI per month. That's why etu news ot asile.
wide acceptance support payments from one micro transaction ki 1 taka pathabo lage 1 taka pathabo para to a large scale retail payment. Okay, but yes, UPI also has limit. Okay, tech integration linkage with RuPay credit cards expands utility. Global expansion, operation in 7 countries. Okay, yate olop data diya ase, just you can see. Okay, BRICS advocacy, see here, BRICS advocacy, proposed expansion to BRICS nations for remittances and financial inclusion. So Brazil, Russia, India, China, South Africa, they have decided, because they have appealed for the usage of the UPI to do payment among themselves. To do payment among themselves, they may adopt the UPI ki instant payment service BRICS nation e koribo pare. That's all about your UPI. Now let's start with the another current affairs, that is about the Niti Aayog. The Niti Aayog's Trade Watch Quarterly. Alright, Niti Aayog ami jano, Niti Aayog ami pohisu, ami hebur basics ot na jao. Niti Aayogot yate eta reporter kotha koa hoy ase Trade Watch Quarterly. Namote gom pai to trade mane business mane commerce, watch trade watch mane to watch the condition of the business of a country quarterly. That means this TWQ is a quarterly report. So hetu news ot kyo asile in Q1 of financial year 2025 mane, that is talking about the 24-25 tamane April May June 2024 or kotha koa hoy ase, highlights India's trade performance, opportunities from global trade realignments and challenges such as trade fragmentation and carbon tariffs. So this is about your Niti Aayog's TWQ, which highlights or which puts light upon the performance opportunity from global trade realignment. Now what is this global trade realignment? It is the India and with the other countries, what new business MOUs have been signed, ki notun ki trade commerce, trade avenues has been created that India will be benefited, tare eta report. And challenges such as trade fragmentation and carbon tariff. Trade fragmentation mane kole ki suppose a trade is streamlined, India and suppose a country X yar logot India a trade alignment hoise, so India will like if you remember when we were doing our Indian economy class, we talked about tariff, we talked about your that 90% export, 99% free trade and imported goods, free trade agreement, tariffs related. So when ki a country diverse, it just goes some other ways, different path loi loy, ba eta country logot jiman about 90% bostur logot trade nokora ke eta country logot kiba eta trade kori ase, hetu bostu belek country logot trade kori ase, hetu bostu belek country logot trade, mane product is same or similar product but traded with different countries. That is known as trade fragmentation. And carbon tariff mean ki it is tariff na, it is a duty. It is a duty that is again imposed on carbon footprint, carbon emission. Okay, now see key trends and insight from the report ki juntu report release hoisile Q1 of financial year 25 ki tate ami regional performance sao India logot beleg regional performance janako North America logot 21% trade bahise. Okay, this is the increase. India and North America trade 21% bahise, with European Union trade 18.6% bahise are pivotal markets, mane important markets. Trade with FTA partner, mane India junbur aru partner countries ase signed the
FTAs, free trade agreement. See, I mean, already we have done all these things. Hopefully, মই এতিয়া তোমালোকক FTA বুজাব নালাগে যদি যোনে যোনে FTA কি regional trade agreement কি তুমি চোৱা নাই then you can just visit the Indian economy playlist তাতে তুমি ক্লাছটো ওলাই ল'বা ধুনীয়াকৈ দিয়া আছে ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট ৰিজনেল ট্ৰেড ব্লক বুলি দিয়া আছে তাতে তুমি সেইটো ক্লাছটো কৰি ল'ব পাৰা যোনে যোনে FTA বুজা নাই তোমালোকে ওকে তো ট্ৰেড উইথ FTA পাৰ্টনাৰ ইণ্ডিয়া যোন কাণ্ট্ৰিৰ লগত বা ৰিজনৰ লগত বা ব্লকৰ লগত FTA সাইন কৰিছে ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট সাইন কৰিছে তেওঁৰ লগত এক্সপোৰ্ট গ্ৰিউ কৰিছে 12% আৰু 10.3% ইম্পৰ্টছ গ্ৰিউ কৰিলে sectoral performance growth sectors okay well, then we will see what are the growth sectors IT service pharmaceuticals electrical machine and mineral fuels IT service pharmaceutical electrical machinery and mineral fuel এই কেটা অলপ মনত ৰাখিবা অলপ level to high এইটোৰ পৰা যদি question আহিছে তাৰমানে ভাবিবা the level of question is higher যদি কোনোবাই তোমালোকে UPSC দি আছে তেনেহলে this is very very important okay declining sector growth sector যোনটো grow কৰি আছে declining labor intensive goods like textile pearls আৰু leather okay question কি আহিব পাৰে interchangeably আহিব পাৰে কি according to the TWQ report of Niti Aayog the growth sectors the following are the growth sector or the following are the declining sector so you have to know what are so all of traditional junbur sectors ase hebu declining hoy like textile pearls leather pearls mane ki mukuta textile mane kapur leather mane ki samra okay so here's a question for you Here's a question for you. I won't read it out. We might have done this earlier also. I don't remember. But if not, then please do give the answer. Jaldi kora. Consider the following statements. Statement 1. In the post-pandemic recent past, many central banks worldwide had carried out interest rate hikes. Number 2. Central banks generally assume that they have the ability to counteract the rising consumer prices via monetary policy means. Okay, this is statement 1 and statement 2. Now you have to answer it. It is a little different type of question. Which of the following is correct in respect of the above statement? Both statement 1 and 2 are correct and statement 2 is the correct explanation of statement 1. Tamane you have to identify here two things ki which of the statement 1 and 2 are correct and the reason and the complementary statement ki is statement 2 is the correct reason because statement 1 is right or statement 1 complements statement 2 you have to identify that. Take your time and do answer. Yes, Daisy, right. Assertion and reasoning type hoy etu. Exactly. Okay, answers ahise. I want everyone to answer it. In the post-pandemic recent past, many central banks worldwide had carried out interest rate hike. Post-pandemic. ঠিক আছে পেন্ডেমিকৰ পিছত সেন্ট্ৰেল বেংকছে ইন্টারেস্ট রেট হাইক কৰিছে তাৰ মানে ইফ উই সি যদি আমি পঢ়িছো জানো মই ইকোনমি ক্লাসেছতো কৈছো ইভেন কি ইকোনমিক সার্ভে ক্লাসতো কৈছিলো দ্যাট ইয়েস কি পোস্ট পেন্ডেমিক মানে পেন্ডেমিকৰ পিছত কোভিডৰ পিছত ইনফ্লেশন বেছি আছিলে ইনফ্লেশন বেছি থাকাৰ কাৰণে ৰেপো ৰেট ওয়াজ হাইকড তেনেকুৱা ইউএছৰ ফেড ৰেট ওয়াজ হাইকড ফাইন
So statement 1 is correct. Statement 2, central banks generally assume that they have the ability to counteract the rising consumer prices via monetary policy. Statement 2, central banks generally assume, মানে central banks generally ভাবে that they have the ability, কি ইহঁতৰ ability to আছে বা ইহঁতে যোগ্য হয় to counteract the rising consumer price via monetary policy means. It is not that easy. UPSC অহা question হয় দুটা বস্তু আমি জানো yes both statement 1 and statement 2 are correct, both are correct, but correct explanation হয় নেকি statement 2 কি statement 1 or correct explanation হয় পুবালি তুমি বি কৈ আছা ডেইজি তুমি কোৱা নাই বাৰু কোনো আনসাৰ অপশনটো লাগিছিলে মণিকাঞ্চন তুমি কৈ আছা এ মই অলপ টাইম দি আছো so that মানে আনসাৰ্স আহে তোমালোকৰ অকণমান ভাবি লোৱা both are correct, that is true. C আৰু D to eliminate হল C আৰু D eliminate A আৰু B পৰা হ'ব কিবা এটা okay anyways মই কৈ দিও yes A is the right answer. okay next Viksit Bharat 2047 Viksit Bharat মানে developed India, developed nation. What India wants? India wants ki by 2047 India aim to be a developed country. Why 2047? Because in 2047 India will complete its 100 years of independence. 100 years of independence. Okay, so for that what India has to do? So it is current affairs, it like since few years 3-4 years ধৰি ইটো আছে ইটো থাকিব ইটো current affairs থাকিব you can expect Viksit Bharat question in your prelims. Aru Viksit Bharat is not one topic, it covers many things, or you can say Viksit Bharat covers all the things. Whatever development, whatever schemes, policies, decisions are taken by the government, that will be now to achieve this particular goal, economic goal, Viksit Bharat. If I ask you a question, my dear, if India to be called as a developed nation, simple question, please listen everyone. If India is to be called as a developed nation, who has to assure that? Who has to certify it? Is there any institution who will be certifying India as a developed nation, or there is no such institution? Just India can claim by itself कि we are the developed nation. I just this simple answer from you. Let me repeat the question. My question is कि which authority, which institution or organization has the power to say that India is a developed nation, or India will claim by itself कि we are a developed nation? কি হ'ব কোনে ক'ব ইণ্ডিয়াক ডেভেলপ নেশ্যন কোনোবা এটা অৰ্গেনাইজেশ্যনে ক'ব লাগিব নে ইণ্ডিয়া নিজে ক'ব ইণ্ডিয়া নিজে ক'ব নেকি আনসাৰ আহিছে এটা
Jyoti Kamal, you are saying United Nation. Okay, just wait for just 1 minute. Sao aru kiba beleg answer ahe jodi. This is very interesting, ha. Ami bohote kiba beleg bhabu maybe answer to kiba beleg hobo pare. Ki kisumane maybe kobo pare ejone koisa tumi United Nation. I have not said ki wrong or right. I will tell. I may expect answer as World Trade Organization, IMF, World Bank. তেনেকুৱা তো বিভিন্ন ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইকনমিক ইনষ্টিটিউশ্যন আছে, ৱৰ্ল্ড ইকনমিক ফৰাম আছে, নে কি ইণ্ডিয়া নিজে ক'ব কি আমি ডেভেলপ নেশ্যন? আমি কৈ দিছোঁ আমি ডেভেলপ। নো ওৱান? Okay, Daisy ki koi aisa criteria thake maybe by GDP growth, HDA index thakibo pare. Just I am asking you, very simple. Question is very simple. Kunuba organization e kobo ne India nije kobo? Okay, let me give you the answer. Basi late no koru. Ki India has to claim ki nohoy ami developed. Kuno organization e hetu certification ni diye. Unless and until you claim yourself to be developed. India nijok nije develop kobo lagibo. Titia hole baki certification dibo. Okay? So etia kotha to hol to India nijok nije develop koi etiai koi dibo pare. Why India will not claim itself developed? Jodi India hatote ase to decision lower power to you declare yourself to be the developed nation. To kyo India hetu nokore? Hetu nokora karon to etue hol ki international organization junketa ase. ইহঁতে যে কিবা না কিবা বেনিফিটছ দিয়ে কাণ্ট্ৰিজবোৰক, তো চাবা কি বেনিফিটছ কেইটা ডেভেলপিং কাণ্ট্ৰিজৰ কাৰণে কিবা এটা বেলেগ বেনিফিট হ'ব, হুইচ ইজ কম্পেৰেটিভলি মোৰ বেনিফিট দিয়া হয়, এডভান্টেজ অকণমান বেছি দিয়া হয় ডেভেলপিং নেশ্যনক। আৰু ডেভেলপড নেশ্যন যিহেতু ইহঁতে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজ হৈ গ'ল, ডেভেলপড হৈ গ'ল, তো ইহঁতক জাষ্ট ছাষ্টেইনেবিলিটি মেইনটেইন কৰিবৰ কাৰণে বেনিফিট দিয়ে, বেছি বেনিফিট ডেভেলপিঙক দিয়ে। সেই ইণ্ডিয়া যদি এতিয়াই ডেভেলপড বুলি কৈ দিয়ে, তো মেবি আমাৰ লেমেন কেইটাৰ কাৰণে, নৰ্মেল মানুহৰ কাৰণে যোনে ইমান বেছি ভালকৈ ইকনমিক্স গম নাপায়, তো ইহঁতে ভাবিব বা ইণ্ডিয়া ডেভেলপ নেশ্যন কিমান ভাল। নহয়, তেতিয়া কনচিকুৱেঞ্চেছ বেয়া হ'ব। দেৰ উইল বি ভেৰি বেড কনচিকুৱেঞ্চেছ। অ'কে, কাৰণ ডেভেলপ কৰাৰ লগে লগে যদি মানি লয় বাকী অৰ্গেনাইজেশ্যনে কি ঠিক আছে ডেভেলপ, তেতিয়াহ'লে এই যে বেনিফিটছ কেইটা ডেভেলপিং কাণ্ট্ৰিজে পায়, তেতিয়া ইণ্ডিয়া সেইটো পোৱা নহ'ব। সে ফৰ এক্সাম্পল কাৰ্বন ক্ৰেডিটৰ কথা কোৱা, কাৰ্বন অফছেটৰ কথা কোৱা, টেৰিফ ৰিডাকশ্যনৰ কথা কোৱা, অ'কে, এণ্ড আদাৰ নন টেৰিফ মেজাৰ্ছৰ কথা কোৱা, অলৰেডি সেইবোৰ নোপোৱা হৈ যাব। সেইকাৰণে ইণ্ডিয়াই কৈছে কি নহয় আমি এতিয়া ডেভেলপ, বিকজ USA এণ্ড চাম আদাৰ কাণ্ট্ৰিজ ৱান্ট কি চাইনা আৰু ইণ্ডিয়া নিজক নিজে ডেভেলপ বুলি কৈ দিব পাৰে, বাট ইহঁতে নকয়। চাইনা দেখোন ইণ্ডিয়াতকৈ কিমান আগবাঢ়ি আছে, ষ্টিল চাইনা hasn't claimed to be the developed nation. Why? Just to claim benefits. All right? Okay, so Viksit Bharator target ki economic growth. Yes, ki economic growth to achieve a sustained GDP growth rate of 7 to 8% annually. Yar par eta static part eta ase ki if it is asked in your examination decent growth mane kiman percent, eta range jodi di diye decent growth rate, Indian economy karne decent growth rate kiman? Simple, 7 to 8%. 10 to 12% নহয়, 7%, 8%, it is the decent growth rate. 4%, 5% ইটো লো গ্ৰোথ বুলি ধৰা হ'ব, 10%, 12% ইটো লাগাতকৈ বেছি গ্ৰোথ বুলি ধৰা হ'ব, 7 to 8% ইজ দ্য আইডিয়েল। আমাৰ ইমানে লাগে। Social equity to eradicate poverty, ensure universal health care and provide quality education. So tamane yate key question to kenaka frame hobo prelims ot ki which of the following are the targets under Viksit Bharat 2047 program? Simply it keta target mane mod rakhiba
চোৱা এতিয়া কুৱেশ্যনটো হ'ল তুমিও ইকনমিক গ্ৰথটো টাৰ্গেট হ'বই কিন্তু ইয়াতে যদি পাৰ্চেণ্টেজটো এতিয়া 10% টু 11% বা 12% দিয়ে সেইটো ষ্টেটমেণ্টটো ৰং হৈ যাব ন ইকনমিক গ্ৰথটো তুমি জানা কি এচিভ আ সাস্টেইন জিডিপি গ্ৰথ অ'কে তো বিকশিত ভাৰত ডেভেলপ নেশ্যন হ'বৰ কাৰণেতো এটা সাস্টেইন জিডিপি গ্ৰথটো লাগিবই কিন্তু পাৰ্চেণ্টেজটো কি ডিচেণ্ট হয়নে নহয় পাৰ্চেণ্টেজটো কি আমাৰ আইডিয়েল হয়নে নহয় 10 to 12% is not an ideal percent. Exactly like self-reliance holu ba job palu kole parents e pocket money dia stop kori dia so develop buli nukoai bhal. Yes, ei juntu relation tumi lagaisa Daisy it is quite commendable very good. Yes ki mane Daisy is saying here in our comment section যে ডেভেলপড আৰু ডেভেলপিঙৰ কথা যে ক'লোঁ নিজে নিজক ক্লেইম কৰা কি তুমি যদি মানে চাকৰি যেতিয়া তুমি পাই যাবা সেলফ ৰিলায়েন্স যেতিয়া হৈ যাবা পেৰেণ্টছে তোমাক পকেট মানি দিয়া বন্ধ কৰি দিয়ে ন তো তেনেকুৱাই ইণ্ডিয়াই যেতিয়া ক'ব কি আমি ডেভেলপড নেশ্যন চ' এই ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইকনমিক ইনষ্টিটিউশ্যনৰ পৰা যোনটো বেনিফিটছ কেইটা পাই আছে সেইবোৰ পোৱা বন্ধ হৈ যাব বা একদম কমি যাব এনিৱেজ Global competitiveness position India among the top 3 global economies. Very important line. Position India among the top 3 global economies. Can you tell me top Aji datot which economy is at position 1 and which economy is at position 2? 1 aru 2 lage muk. 1 aru 2. First is USA. Yes, first is USA. Second, is China. Very good. Second is China. Very good. Okay. So environmental sustainability, see again, attain net zero emission by 2070. ইয়াতে কিছুমান প্ৰিলিমছ আছে তুমি নভাবিবা কি যাওঁ ছাৰ এইবোৰতো জানোৱে সাপোজ মই ইয়াতে ইকনমিক গ্ৰোথ সোশ্যাল ইকুইটি গ্লোবেল কম্পিটিটিভনেছ এনভাইৰনমেণ্টেল সাষ্টেইনেবিলিটি ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল মডাৰ্নাইজেশ্যন য়েছ বাট ইয়াতে কথা আছে ন ইয়াতে ইয়েৰ আছে কি attain net zero emission by 2070 কথা আছিলে কি 2050 কথা আছিলে 2050 কিন্তু ইণ্ডিয়া কৈছে আমি 2050 we cannot be a country with net zero emission because আমাৰ ইকনমিক ডেভেলপমেণ্টটো মানে তেনেকুৱাকৈ পেচ কৰিব লাগিব ইকনমিক ডেভেলপমেণ্টৰ লগত আমাৰ মিলাব লাগিব চ' ইন COP28ত ইণ্ডিয়া ছেইড কি আমি বাই 2050 নহয় বাই 2070 আমি net zero emission মানে that India will be completely transiting itself to a renewable energy user. Okay, India will not use any fossil fuel powered anything, whether it is factory, whether it is a car, whether aeroplane or whatever it is. India will be shifting to everything renewable and clean energy. Industrial modernization boost manufacturing to contribute 25% to GDP under Make in India. This is very important. Okay, মানে ইণ্ডিয়াৰ GDP 25% কণ্ট্ৰিবিউশ্যন মেনুফেকচাৰিঙৰ পৰা হ'ব লাগিব মেক ইন ইণ্ডিয়া
খালি 25% জিডিপি নহয়, 25% জিডিপি এতিয়াও হয়, তাতকৈ বেছি হয় দেখোন। অলৰাইট, কিন্তু মেক ইন ইণ্ডিয়া মানে ইণ্ডিয়াত প্ৰডিউচ হোৱা যোনটো জিডিপিত এড হ'ব, ডেট মাষ্ট কণ্ট্ৰিবিউট মিনিমাম অফ 25%. Okay, so government initiatives কি আছে we already know, like Make in India and Atmanirbhar Bharat, PLI scheme, economy classত বহুতবাৰ PLI স্কিমৰ কথা ক'লো, production linked incentive, য'ত financial incentives দিয়া হয় for key sectors like electronics, pharma and textile. PM Gati Shakti master plan, যোনটো গোটেই ইণ্ডিয়াৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ প্ৰজেক্টক ইণ্টিগ্ৰেট কৰা হ'ব across sectors for faster development, digital India, নেশ্যনেল এডুকেশ্যন পলিচি আৰু গ্ৰীণ ইণ্ডিয়া মিছন. অ'কে, কিছুমান এনেকুৱা টপিকছ আছে যে তুমি অলপ বস্তুকেইটা অলপ নিজৰ ফালৰ পৰা চাবা. PM গতি শক্তি, ডিজিটেল ইণ্ডিয়া, নেশ্যনেল এডুকেশ্যন পলিচি, গ্ৰীণ ইণ্ডিয়া মিছন. Okay, now next current affairs. Oil Fields Regulation and Development Amendment Bill 2024. Okay, this bill was passed by the Rajya Sabha to encourage domestic production of petroleum and mineral oils and promote private sector participation. Itu billor ki purpose? Domestic production of petroleum and mineral oils and promote private sector participation. Okay, so now if we see India's petroleum production, India খুব বেছি petroleum production নকৰে, it is very minimum. So হেতুকে boost কৰিবৰ কাৰণে India এটা bill present কৰিছে, Oil Fields Regulation and Development Amendment Bill, which will encourage domestic production of petroleum and mineral oil. মই কিন্তু মেইনছৰ লাইনত নাযাওঁ, এইটোত কথা ক'ব গ'লে মেইনছ ৰিলেটেড বহুত কথা হৈ যাব, বাট মই একদম পাৰ্পাছলি প্ৰিলিমছ ষ্টিক থাকিম, ডাইৰেক্টলি মই ফিচাৰ্ছ কেইটা চাম. কি ফিচাৰ? এক্সপাণ্ডেড ডেফিনেশ্যন অফ মিনাৰেল অইল. তো মিনাৰেল অইল বুলি ক'লে কি মিন কৰোঁ? লাইক ইট উইল ইনক্লুড অল হাইড্ৰ'কাৰ্বনছ লাইক নেচাৰেল গেছ, ক্ৰুড অইল, শ্বেল গেছ, কোল, বেড, মিথেন. ঠিক আছে, নাও চি প্ৰিলিমছত এগেইন কি ধৰণৰ আহিব পাৰে কি according to this bill, definition of mineral include which of the following mineral? Okay, see if you ask me sir অলপ মানে অলপ ডিটেইলছত যাওক, ডিটেইলছত গ'লে সেইটো প্ৰিলিমছ ক্ৰেছ কোৰ্চ নহ'ব. ডিটেইলছত যদি জানিব লাগে দেন ইয়াতে নহয়, আমাৰ বেলেগ ক্লাছেছো হয়. চ' তেনেকুৱাকৈ ইউ কেন জাষ্ট ন', অৰ যদি প্ৰিলিমছ তোমালোকৰ ক্লিয়াৰ হয় আমি তোমালোকৰ কাৰণে অবভিয়াছলি মেইনছৰ কাৰণে কিবা না কিবা আনিম. অ'কে, চ' এনেকুৱা নহয় প্ৰিলিমছত কিবা এটা দিছোঁ ফ্ৰীত দিছোঁ, মেইনছতো কিবা না কিবা আমি দিমে, কিবা না কিবা আমাৰ ফালৰ পৰা তোমালোকে পাবা. ইভেন কি সেইটোৰো আমাৰ প্লেনিং ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল, আমাৰ ৰিচাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট APSC মেইনছৰো ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল. অ'কে, আজি মই তোমাক কৈ আছোঁ ফাৰ্ষ্ট, মানে ময়ে কৈ আছোঁ এইটো কি আমি আমাৰ CSP IAS একাডেমি কি কৰি আছে, কি প্ৰিলিমছৰ ক্ৰেছ কোৰ্চ জাষ্ট শেষ হ'ব, বেছি দিন আৰু নাই আমাৰ. অ'কে, ইফ আই এম নট ৰং February 17 উইল বি দ্য লাষ্ট ক্লাছ. চ' মেইনছৰ কাৰণেও ৰেডি থাকিবা কি আমাৰ ফালৰ পৰা মেইনছ ৰিলেটেড বস্তু তোমালোকে নিশ্চয় পাবা. কি পাবা মই সেইটো নকওঁ, ডেট ইউ হেভ টু ৱেইট ফৰ দ্য ৰাইট টাইম, বাট উই উইল ডেফিনেটলি গিভ ইউ, এণ্ড ডেট উইল বি এ ভেৰি গুড থিং. অ'কে, মে বি এনেকুৱা বস্তু হ'ব পাৰে যোনটো এইটো ৰিজনত কোনেও দিয়া নাই. एनीवेज जब समय आएगा तब बताया जाएगा. नाउ यारे পৰা কি কোৱেশ্চন কেনেকুৱা আহিব পাৰে কি according to the Oil Field Regulation and Development Amendment Bill 2024, the definition of minerals include which of the following? তেনেকুৱা আহিলে 1 2 3 4 5 6 তাতে দিলে 1ত natural gas, crude oil, shale gas, coal bed, methane.
তাৰে আৰু দুটামান দি দিলে কোল লিগনাইট হিলিয়াম সো ইউ হেভ টু নো কি কোনটো আছে কোনটো নাই কোল লিগনাইট আৰু হিলিয়াম মনত ৰাখিবা দেই নেচাৰেল গেছ ডেফিনেশ্যনত আছে ক্ৰুড অইল আছে শেল গেছ আছে কোল বেড মিথেন আছে এক্সক্লুডছ কোল লিগনাইট এণ্ড হিলিয়াম কোল লিগনাইট আৰু হিলিয়ামক বাদ দি ইন্ট্ৰডাকশ্যন অফ পেট্ৰলিয়াম লিজ ৰিপ্লেচেছ মাইনিং লিজ উইথ পেট্ৰলিয়াম লিজ কভাৰিং এক্টিভিটিজ লাইক এক্সপ্ল'ৰেশ্যন প্ৰডাকশ্যন ডিছপ'জেল অফ মিনাৰেল অইলছ এক্সিষ্টিং লিজ ৰিমেইন ভেলিড মানে এক্সিষ্টিং যোনবোৰ লিজত দিয়া আছে সেইবোৰ আঁতৰি নাযায় সেইবোৰ ভেলিড হ'ব কিন্তু এতিয়া মাইনিং লিজটো পেট্ৰলিয়াম লিজ হিচাপে ৰিপ্লেচ হ'ব মাইনিং লিজ মানে জাষ্ট ইউ উইল এক্সট্ৰেক্ট এণ্ড জাষ্ট টেক ইট এণ্ড প্ৰডিউচ পেট্ৰলিয়াম লিজ মিন কি নাও আ লেণ্ডফিল উইল বি গিভেন এণ্ড অইল ফিল্ড উইল বি গিভেন ফৰ এক্সপ্ল'ৰেশ্যন প্ৰডাকশ্যন আৰু ডিছপ'জেল অফ মিনাৰেল অইলছ দেন ডিক্ৰিমিনেলাইজেশ্যন অফ অফেন্সেছ নাও এতিয়া কি হৈ গ'ল কি এতিয়া এই ল বা এক্সিষ্টিং যোনবোৰ ল আছিলে সেইবোৰক ভাইলেট কৰিলে কি হয় জেইল হয় ইমপ্ৰিজনমেণ্ট হয় নাও ডেট ইমপ্ৰিজনমেণ্ট হেজ বিন ৰিপ্লেচড উইথ ফাইন কি কোনোবাই যদি এতিয়া লটোক ভাইলেট কৰে ইহঁতক জেইল নহ'ব কিন্তু ফাইন হ'ব কিমান 25 লাখ ফৰ ভাইলেশ্যনছ এণ্ড 10 লাখ পাৰ ডে ফৰ কণ্টিনিউড ভাইলেশ্যন মানে এবাৰ যদি ভাইলেশ্যন হয় 25 লাখ টকা লাগিলে আৰু এভৰি ডে মানে লিজ মানে এগ্ৰিমেণ্ট হিচাপে যদি ভাইলেট হ'লে হোৱাৰ পিছত এভৰি ডে 10 লাখ টকাকৈ ফাইন ইম্প'জ হৈ থাকিব Rule making powers. Central government can set rules on environmental obligations, emission reductions and dispute resolution mechanism. Adjudication mechanism, penalties adjudicated by joint secretary level officers directed by the appellate. So, এই দুটা অলপ trivial হয় ইমান বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় ইয়াৰে পৰা তেনেকুৱা কুৱেশ্যনছ নাহে বাট এই যে ইয়াতে যে তিনিটা পইণ্ট লিখালোঁ তোমালোকৰ এই তিনিটা পইণ্ট কিন্তু প্ৰিলিমছত ইয়াৰ পৰা কুৱেশ্যন বনিব অলৰাইট question frame কৰাটো তোমালোকক শিকিব লাগে দে you must learn from the whatever content you are reading সেই কন্টেন্টৰ পৰা তোমালোকে মানে এক্সামত কি ধৰণে question আহিব পাৰে you must know the art চলো question বুলি কৈছো আৰু এটা question আহি গ'ল সি এতিয়া মিনাৰেল ৰিলেটেড question মানে মই এনেকুৱাকে কিয় দিলোঁ আগতে আমি যিবোৰ ক্লাছ কৰি আহিলোঁ কেনেকুৱা গোটেই টপিকটো কমপ্লিট কৰি লাষ্টত PYQ কৰোঁ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত এটা বস্তু ভাল কি আমি মাত্ৰ কি কৰিলোঁ এই মিনাৰেল ৰিলেটেড সেইবোৰে ডিছকাছ কৰিলোঁ অইল মিনাৰেল ৰিলেটেড ন তো অলৰেডি UPSCত সেই ধৰণৰ কুৱেশ্যনছ সোধা গৈছে চ' অলপ ট্ৰাই কৰাচোন কনচিডাৰ দ্য ফলোয়িং ষ্টেটমেণ্টছ coal sector number 1 coal sector was nationalized by the government of India under Indira Gandhi. Now coal blocks are allocated on lottery basis. Till recently, India imported coal to meet the shortages of domestic supply, but India is self-sufficient in coal production. UPSC 2019 সুধিছে তুমি আজিৰ কনটেক্সটৰ আনসাৰটো দিব পাৰা Okay, Daisy, you have asked, sir, why coal is excluded from it? Because illegal coal mining is also rising. Then it is also important to include under this regulation. See, তুমি যোনটো লিখিছা কুৱেশ্যনটো ন তাতে আনচাৰটো আছে অ'কে জাষ্ট ষ্টুডেণ্টছ জাষ্ট 1 মিনিট অলপ কুৱেশ্যনটোৰ পৰা গৈ আছোঁ অকণমান আমি আগত যি পঢ়িলোঁ ইয়াতে চোৱা বিকজ she has raised a question again I am reading the question ki sir why coal is excluded from it because illegal coal mining is also rising then it was also important to include under this regulation
okay আমি অলপ এটো বুজিব লাগিব see oil fields regulation and development amendment bill no so ইয়াতে সোয়াসুন বস্তুটো অলপ লিবারেট হল no this act is liberating not confining the things like decriminalization of offense ki if offense has been created then it will not give any imprisonment rather it will impact fine no which is very rigorous which is very hard imprisonment is rigorous then fine মানুহে ফাইন টু দি দিব পাৰে কিন্তু ইমপ্ৰিজনমেন্টৰ পৰা কি ভাই এক মাহৰ ইমপ্ৰিজনমেন্ট হলেও হেতু বহুত নালাগে আৰু জেলত যাব নালাগে সো যদি এতিয়া জেলৰ পৰা ফাইনত শিফট হৈ আছে মানে কি বস্তুটো লিবাৰেট হৈ আছে আৰু ইয়াতে ওয়ার্ড আমি কি লিখিলো ডিক্ৰিমিনালাইজেশন তাৰ মানে যেটো ডেজি তুমি কলা যে ইলিগেল কোল মাইনিং ইজ রাইজিং তাৰ মানে এটুক আমি ক্ৰিমিনালাইজ যদি এটু এক্টত আনি দিলু হয় তেতিয়া ডিক্ৰিমিনালাইজ হৈ গল তো আমি এটুক প্ৰশ্ৰয় দি দিলু হয় জানো yes or no তো যেহেতু ইলিগেল কোল মাইনিং রাইজ হৈ আছে তো থাকক ক্ৰিমিনালাইজড কি ইলিগেল কোল মাইনিং যদি কৰে তেওঁক জেলত পঠোৱা হোক যদি এটু এক্টত কোলক ইনক্লুড কৰি দিয়া হয় তেতিয়াতো জেল নহব ন ফাইন হে লাগিব তো এটা কোল মাইনিং যদি কোনবা কৰিছে তেওঁ 25 লাখ টকা দিয়াটো কোনো ডাঙৰ কথা নহয় আই হোপ দিস ইজ ক্লিয়াৰ কি এটু তো ফেসিলিটেটিভ এক্ট হয় ন দিস এক্ট ইজ facilitating the production of oil, the production of mineral, আৰু coal related এনে ইন্ডিয়া দুনিয়াৰ ঝামেলা আছে তো তাতে যদি আকো ফেসিলিটেট কৰি দিয়া হয় তেতিয়া হলে বস্তুটো দেখুন আৰু ইলিগেল মাইনিং বাঢ়ি যাব ওকে স্ট্ৰিনজেন্ট কম হৈ যাব দেখুন তেতিয়া সো হে কাৰণে ধৰা হোৱা নাই হেতু হোপ দিস ইজ ক্লিয়াৰ ওকে সো নাও এতিয়া বাকি আনসার কৰি থাকা তোমালকে okay answer kora coal sector first statement coal sector was nationalized by the government of India coal blocks are allocated on lottery basis. Till recently, India imported coal to meet the shortages of domestic supply, but now India is self-sufficient in coal production. Okay, answer has started with Deep Deka is saying A. Next, fast, everyone, please. A is answer. Yes, A is the correct answer. A is the correct answer. Very good. June right answer this are very good. A is the correct answer. Coal sector was nationalized by the government under Indira Gandhi. Right. Coal blocks are allocated on lottery basis. No, it is allocated on auction basis. Auction hobo auction. Okay. Government of June jiman poisa beshi dibo tok dia hobo project to mine to. Till recently, India imported coal to meet the shortages, right? Aru etiao India self-sufficient nohoy. Thik ase? So 1 is only the correct answer. Very good, Deep, Pubali and Monikanchan. Well done. RBI versus Center. Okay? Etu case to olop beleg dhorno hoy. Ki hoy moi olop koi diu. Maybe tumalage etu heading to sai gom poa nai. कि RBI versus center माने कि you know that RBI has given the sole authority to control the monetary policy of India, whereas government is the head of the state. माने government is solai head of the state to baru noko president hoy term to use kora to bhul hobo but e gute country to solai tar bhitor monetary policy যোনটি গুটে ইকোনমিক এটা ফালৰ পৰা পুৰা কন্ট্ৰোল কৰে
চ' তাতে গভৰ্ণমেণ্টৰ তেনেকুৱা এক্টিভ ৰোল নাই চ' তেতিয়া কি হৈ যায় সেইফালে RBI কিবা এটা কাম কৰে গভৰ্ণমেণ্টে কিবা এটা এক্ট বনাই দিয়ে কেতিয়াবা দেখা গৈছিলে কি ফৰেন এক্সচেঞ্জ ৰিজাৰ্ভ লৈ কেতিয়াবা দেখা যায় বেংকিং ৰেগুলেশ্যন এক্ট লৈ তো বিভিন্ন এক্ট যেতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে পাছ কৰে ৰিলেটেড টু ফিনান্সিয়েল মেটাৰ্ছ চ' এণ্ড দ'জ এক্ট ডাইৰেক্টলি অৰ ইনডাইৰেক্টলি ডাইলিউটছ দ্য পাৱাৰ অফ RBI তেতিয়া RBI আৰু গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ মাজত এটা কি হৈ যায় এটা মানে ডেডলক ক্ৰিয়েট হয় কেতিয়াবা এটা ৰিফ্ট এটা হয় তো সেইটোকে লিখা হ'ল RBI ভাৰ্চেছ চেণ্টাৰ কিন্তু এতিয়া যদি ৰিফ্টৰ কথাটো কয় তো মেইনছ অৰিয়েণ্টেড গুচি যাব তো যেহেতু নিউজত আছিলে RBI ভাৰ্চেছ চেণ্টাৰ লাইক থাকে সেইটো তো লাইক তাৰে পৰা আমি কি কুৱেশ্যন প্ৰিলিমছত উৰাব পাৰোঁ জাষ্ট মই একো অনা নাই কি ল RBI চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট ৰিলেশ্যনক গভৰ্ণ কৰে কি হুইচ আৰ দ্য এক্ট হুইচ গভৰ্ণছ দ্য RBI চেণ্টাৰ ৰিলেশ্যন তাৰমানে এইটো মই কাৰেণ্ট নিউজৰ পৰা কি আনিছোঁ ষ্টেটিক টপিক কেইটামান আনিছোঁ কুৱেশ্যনছ আহিব পাৰে লাইক যেনেকুৱা RBI এক্ট 1934 RBI এক্ট 1934ও গভৰ্ণ কৰে যেনেকুৱা ছেকশ্যন 7 কি কয় ইট এম্পাৱাৰ্ছ দ্য চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট টু ইছ্যু ডাইৰেকশ্যনছ টু দ্য RBI ইন মেটাৰ অফ পাব্লিক ইণ্টাৰেষ্ট ঠিক আছে কি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টক এম্পাৱাৰ কৰে কি RBIক ডাইৰেকশ্যন দিব পাৰে ইন দ্য মেটাৰ অফ পাব্লিক ইণ্টাৰেষ্ট Banking Regulation Act 1949 it governs banking sector regulation providing the RBI authority over banking operations tamane Banking Regulation Act 1949 কি কয় কি যোনবোৰ বেংকিং অপাৰেশ্যন বেংকছৰ যিবোৰ কাম বেংকছৰ যি ডিচিশ্যনছ হ'ব তাতকেও সুপিৰিয়াৰ RBI ডিচিশ্যন হ'ব দ্যাট ইজ অল এবাউট দ্য বেংকিং ৰেগুলেশ্যন এক্ট মনত ৰাখিবা বেংকিং ৰেগুলেশ্যন এক্টে কি কয় কি বেংকছৰ যিবোৰ ডিচিশ্যনছ হ'ব সেইবোৰ চলিব কিন্তু যদি RBI লাগে কি এইটো ডিচিশ্যনছ ঠিক নহয় নিড চেঞ্জ RBI যোনটো ডিচিশ্যন ল'ব RBI যি ডাইৰেকশ্যন গাইডলাইন ৰেগুলেশ্যন দিব সেইটো মানি চলিব লাগিব দ্যাট ইজ সেড বাই দ্য বেংকিং ৰেগুলেশ্যন এক্ট নেক্সট কাম ইউৰ পাব্লিক ডেট এক্ট 1944 ইট এম্পাৱাৰ্ছ দ্য RBI টু মেনেজ পাব্লিক ডেট অন দ্য বিহাফ অফ গভৰ্ণমেণ্ট মানে পাব্লিক ডেট মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ ধাৰ সেইটো মেনেজ RBI কৰিব অন বিহাফ অফ গভৰ্ণমেণ্ট মনিটাৰী পলিচি ফ্ৰেমৱৰ্ক 2016 এইটো আমি আমাৰ ইনফ্লেশ্যন মনিটাৰী পলিচি ক্লাছত পঢ়িছোঁ ইট ইন্ট্ৰডিউচড ইনফ্লেশ্যন টাৰ্গেটিং যোনটো ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত 4% উইথ আ বেণ্ড অফ +-2%. With a band of +-2%. Itu 2016 লাগু হৈছে mandating coordination between the RBI and the government. ঠিক আছে? Do remember this. আৰু কিছুমান আছে history of rift between RBI and center. RBI আৰু চেণ্টাৰত যেতিয়া ৰিফ্ট চলিছিলে তাতে গভৰ্ণৰ কিছুমান সিলেক্টেড RBI গভৰ্ণৰ্ছ ৱেৰ দেয়াৰ যোনে মানে এই ৰিফ্ট সেইটো ইহঁতৰ টাইমত হৈছিলে যেনেকুৱা YV ৰেড্ডি তেওঁৰ টেনিয়ৰ আছিলে 2003-2008 ডি সুব্বাৰাও ৰঘুৰাম ৰাজন উৰ্জিত পটেল অলৰাইট তো এইটো মই কিয় আনিলোঁ কাৰণ ইয়াৰ পৰা প্ৰিলিমছত কি কুৱেশ্যন আহিব পাৰে হুইচ অফ দ্য ফলোইং পাৰ্চন ৱেৰ নট RBI গভৰ্ণৰ তো RBI গভৰ্ণৰৰ নামকেইটা জনাও এছেঞ্চিয়েল প্ৰিলিমছৰ কাৰণে খালি কাৰেণ্ট বুলিও নহয় আগৰ মনত ৰাখিবা যি সব মানুহে যি জানে UPSC কিংবা APSC সেই কুৱেশ্যন জেনেৰেলি নুসুধিব মই কৈছোঁ যেতিয়া তোমালোকৰ লাগিব কি মোৰ সব প্ৰিপাৰেশ্যন শেষ হ'ল তেতিয়া ভাবিবা প্ৰিপাৰেশ্যন আৰম্ভ হ'ল অ'কে আই এম নট জাষ্ট কেয়াৰিং ইউ আই এম জাষ্ট গিভিং ইউ আ ৰিয়েলিটি চেক বেয়া লাগিব পাৰে তোমালোকক ছাৰ আপুনি ডিমৰেলাইজ কৰি আছে আই এম নট ডিমৰেলাইজিং ইউ ইট ইজ দ্য ট্ৰুথ ইউ জাষ্ট তো সেইটোৰ কাৰণে নিজক নিজে টেষ্ট কৰা কেনেকুৱা বাই এপিয়াৰিং দ্য মক টেষ্ট দি আৰম্ভ কৰা কি চোৱা কি যিমান আজিলে যিমান পঢ়িছা PYQ সলভ কৰা কি মই সেইটো নলেজ লৈ PYQ সলভ কৰিব পাৰিছোঁ নে নাই মক টেষ্ট দি দিছোঁ মই মেক্সিমাম এটেম্প্ট কৰিব পাৰিছোঁ নে নাই যদি হৈছে দেন ইউ আৰ গোয়িং গুড যদি হোৱা নাই তেতিয়া গম পাবা কি আৰু ভেলুৱেশ্যন কৰিব বাকী আছে
All right, without mock test, without solving the PYQs, your preparation is completely incomplete. মনত ৰাখিবা বস্তুটো। Okay, try to answer this. If the RBI decides to adopt an expansionist monetary policy, which of the following would it not do? Be careful, it will not do, huh? যদি RBI expansionist monetary policy লব লাগে তো RBI এই তিনিটা ডিসিশনৰ পৰা কোনটো ডিসিশন নলব। ফাইন। So expansionist monetary policy মানে কি? Money supply increase hobo. Money supply will be increased. Number 1, cut and optimize the statutory liquidity ratio. Increase the marginal standing facility rate. Cut the bank rate and repo rate. Okay, answers ahi ase. Aru answer lagibo more. Many of you are watching live. Ejon dujone answer dile kenokwa hobo. Everyone need to answer. Be very careful in answering this question which have not. মানে যোনটো কৰিব হিটো আনসাৰ নহব কিন্তু। Let's see. Expansionist monetary policy মানে মানি সাপ্লাই বহাব লাগিব। মানি সাপ্লাই বহালে কি হয়? ৰেটস কেটা কাট হয় ন কমে। তাৰ মানে 3 নম্বৰত আছে কাট the bank rate and repo rate. এইটো কৰিব কিন্তু এটা আমাৰ নালাগে। হিটো আমাৰ ৰাইট আনসাৰ নহয় কাৰণ এতে নট আছে। জি RBI ইয়াতে কৰিব হিটো আমাৰ আনসাৰ নহব। 3 টো নহব। সো ক্ৰস মাৰিম। RBI কৰিব কিন্তু এটা আনসাৰ নহয় বিকজ তাতে নট আছে। Cut and optimize the statutory liquidity ratio. Statutory liquidity ratio to কি কৰিব? কাট কৰিব, কম কৰিব। তো কম কৰিলে কি হ'ব? SLR তেতিয়া বেংকৰ ওচৰত ফান্ড বেছি হ'ব লোন দিবলে। সো 1 নহব, 1 নহব। Increase the MSF মানে marginal standing facility rate increase হ'ব, তাৰ মানে loan will be costlier। হেতু মানে এইটো নকৰে। Yes, এইটো আমাৰ right answer হ'ব। So here our right answer will be 2 only, B. June 2 disa. This is absolutely correct. Very good, well done. Kune disa Deep, right answer. Monikanchan, Pubali, very good. Increase the, yes, very good, very good. Okay, next. Rare and essential, the global hunt for critical minerals. Critical minerals news to বহুত আহিছিলে। My newspaperত আহিছিলে। In 2023, the Ministry of Mines identified 30 critical minerals vital for India's economic growth and security. The report noted complete import dependency for 10 minerals with China dominating the critical mineral sector. Distribution of critical minerals. ঠিক আছে, হেবুৰটো নিউজ হৈ গ'ল। এটো ফার্স্ট পয়েন্টটো নিউজ হৈ গ'ল। তাৰ পিছত প্ৰিলিমছত আমাৰ কি ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলছ যদি লাগে তো ইণ্ডিয়াত কি কি ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলছৰ কথা কোৱা হৈছে আৰু হেবুৰ ক'ত পোৱা যায় হেবুৰে প্ৰিলিমছত আহিব ন। মেইনছতো বেলেগকে কোৱেশ্চন আহিব। লাইক ইণ্ডিয়াত লিথিয়াম ক'ত পোৱা গৈছিলে? ফাউণ্ড ইন জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰ 5.9 মিলিয়ন টনছ। এইবোৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে দৰকাৰ নাই, কিন্তু মিনাৰেলটোৰ নাম আৰু জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰ। মোক জনাবাচোন লিথিয়ামেদি কি বস্তু বনায়? তুমি লিথিয়াম নামটো ক'ত শুনিছা? বহুত বেছি শুনিছা। লাইক আৰ ইউ ইউজিং সামথিং দ্যাট ইজ মেড আপ বাই লিথিয়াম? ইফ ইয়েছ দেন লেট মি নো। ৰেয়াৰ আৰ্থ এলিমেণ্ট, ৰেয়াৰ আৰ্থ এলিমেণ্টটো কি হয়? মই কওঁ লিথিয়ামটো, তোমালোকে কোৱা। লিথিয়ামৰ প্ৰডাক্টটো তোমালোকে কোৱা। আই এম টেলিং ইউ ৰেয়াৰ আৰ্থ এলিমেণ্ট কি হয়। ৰেয়াৰ আৰ্থ এলিমেণ্টছ আৰ দ'জ মিনাৰেল
which are used to make semiconductors. Semiconductor সবে জানো কি এই যে ইলেকট্রনিক গ্যাজেটস বোৰ বনাবৰ কাৰণে semiconductor দৰকাৰ পৰে. That semiconductors are made up with rare earth element found in Andhra, Orissa, Rajasthan. Yes, learning up, very good Daisy, very good. It is battery, lithium ion battery. Graphite, Arunachal Pradesh, largest deposit in India. Cobalt, found in Orissa and Jharkhand. Tungsten, deposit in Rajasthan and Karnataka. Okay, important ही important है, very important this part. In the world, China dominates lithium, graphite and rare earth element, controls 87% of earth processing. Okay, here China is the hub of semiconductor industry. Good world tare pora semiconductor import kore. Australia, major producer of lithium and REE. DRC, largest cobalt reserve. USA, significant REE mining but lacks refining capability. South America, lithium triangle, Chile, Argentina, aru Bolivia. Initiatives taken by India for critical minerals. Key initiatives like Kabil, strategic partnerships, exploration and research, production linked incentive, national strategies. Kabil ki hoy? It is a joint venture securing overseas mineral assets for supply chain diversification. Ebor monot rakhiba. Tar strategic partnership ot kun mineral security partnership and critical raw materials club. Exploration of research ot amar India Geological Survey of India aru CSIR. PLI tumar private sector ok lagaise on recycling and extracting critical minerals. National strategies of proposed center of excellence for critical minerals to streamline policies and strategies. Now yate saba ei committee tur naam prelims ot ahibo pare ki which of the committee are related with critical minerals. It is Veena Dharmal Committee. Establish a center of excellence for critical minerals to address technological gaps and enhance domestic capabilities. Periodically update the list of critical minerals for India's evolving needs. Promote recycling technologies and circular economy practices to reduce virgin mineral dependency. Okay, yate gute number 5 ta point likha ase. Etu committee recommendation ot ke important besi prelims ot committee naam. ठीक है, मेन्सर কাৰণে committee recommendations are more important. Committee নাম to বেছি important হয় APSC prelims কাৰণে. Okay, consider the following minerals here: bentonite, chromite, kyanite, sillimanite. In India, which of the officially designated as major mineral? चलो ये आप लोग बाद में attempt कर लेना. Next আমি অলপ কি চাও, অলপ কারেন্ট এফেয়ার্স চাও. লাইক ওয়েলথ টেক্স. ওয়েলথ টেক্সৰ কথা আমি কিয় কৈ আছোঁ? আমি সবে জানো ওয়েলথ টেক্স ইজ এবলিশড ইন ইণ্ডিয়া. ওয়েলথ টেক্সটো ইণ্ডিয়াত নাই আজিৰ ডেটত, ৰাইট? বাট আমি এইটো ডিছকাছ কিয় কৰি আছোঁ? বিকজ গভৰ্ণমেণ্টত কথা হৈছিল, নিউজত ওলাইছিল ডেট ওয়েলথ টেক্স মে বি ৰিভাইভড ওৱান্স এগেইন. অ'কে, কি যোনটো টেক্স এবলিছ হৈছে ডেট মে বি ৰিভাইভড ওৱান্স এগেইন. কেতিয়া এবলিছ হৈছিলে? 2016ত এবলিছ হৈছে. Wealth tax was introduced in 1957 under the Wealth Tax Act, abolished in 2016 due to high administrative cost and low revenue collection. Revenue collection বৰ low আছিলে আৰু administrative cost বেছি আছিলে. তো আজি কিয় উলৱাৰ কিয় মানে এইটো ভাবিলে মই কৈ দিওঁ, তোমালোকে পিছত পঢ়িবা. বিকজ এইটো দেখা যায় যে আজিৰ ডেটত টেক্স এভয়েডেন্স বিৰাট বাঢ়িছে, প্ৰফিট শিফটিং বিৰাট বাঢ়িছে, বেছ ইৰ'শ্যন বিৰাট বাঢ়িছে. তো মানুহে নিজৰ ইনকাম যিমান ইমান কমকৈ দেখায়. আৰু ৱেল্থ টেক্স কি আছিলে?
কি তোমাৰ এভৰি ইয়াৰ যিমান প্ৰপাৰ্টি তোমাৰ বাঢ়িব সেই প্ৰপাৰ্টি বাঢ়াৰ ভ্যালু বাঢ়াৰ ওপৰত তোমাক গভৰ্ণমেণ্টে টেক্স লগাই দিয়ে যদি তোমাৰ প্ৰপাৰ্টিৰ লগত প্ৰপাৰ্টি বাঢ়াৰ লগত যদি টেক্সৰ সেইটো এলিমিনেট কৰি দিলে সো এতিয়া তুমি তোমাৰ ইনকামৰ ওপৰত তুমি যিমান স্যালাৰি পাইছা বিজনেছৰ পৰা প্ৰফিট পাইছা ৰেন্ট পাইছা হেবোৰৰ ওপৰত টেক্স লগোৱা হ'ব কিন্তু প্ৰপাৰ্টি যদি বাঢ়িছে হেতু ক্যালকুলেট নহয় তো সাপোজ যদি তুমি এনেকুৱা ইনকামে দি প্ৰপাৰ্টি তুমি কৰিলা কিন্তু ইনকাম টেক্সত তুমি শো কৰা নাই আৰু ইনকাম টেক্সটো কি হৈ আছে এতিয়া প্ৰপাৰ্টিটো দেখা নাই তোমাৰ তার উপর ট্যাক্স লগোৱা নাই তো গভর্নমেন্টৰ তো কোনো লাভ নাই তো সেই কাৰণে গভর্নমেন্টে ভাবিলে কি আমি আৰু এবাৰ ওয়েলথ ট্যাক্সটো আনো নেকি কাৰণ এটো দেখা গৈছে কি মানুহৰ ইনকামত হিমান ইনকাম শো নহয় বাট মানুহটো প্ৰপাৰ্টি বাৰু কৰি আছে লাইক হোৱাট মানুহটো কি কৰি আছে প্ৰপাৰ্টি বুলি ক'লে মানুহে বেলেগ বেলেগ জায়গাত ইনভেস্ট কৰি আছে ওকে প্ৰপাৰ্টি কিনি আছে দ্যাট ইজ এ ইনভেষ্টমেন্ট মানুহে পইচা এটা আছে ক'ত পইচাটো ক'ত থব ক্যাশ থলেতো মানে ৰেট পৰিলে কি হৈ যাব জেলত যাব লাগিব বেলেগত থব নোৱাৰে তো এতিয়া কি হল বেংকত থলে তো ইনকাম হিচাপে থাকিলে তো এখানে ইহতে এটা ল্যান্ড কিনি ললে কৰবাত ল্যান্ড কিনি ললে সো হি ল্যান্ড কিনি ললে তো হেতুৰ ওপৰত ট্যাক্স কেনেকুৱা লগাব সো যদি ল্যান্ড কিনে আৰু ওয়েলথ ট্যাক্স থাকে তেতিয়া ট্যাক্সটো লগাব পাৰি হে বুলি গভৰ্নমেন্টে ভাবিছে সো ফিচাৰ্স অৰ এণ্ড ক্ৰাইটেৰিয়া অফ ওয়েলথ ট্যাক্স কি কাৰ ওপৰত ট্যাক্স লাগে ইন্ডিভিজুৱেল HUF মানে হিন্দু আনডিভাইডেড ফ্যামিলি HUF টু কি যাক আমি পুষ্টানি বিজনেস বুলি কওঁ and companies exclude firms cooperatives and mutual fund নহয় এটো অলপ ট্ৰিভিয়াল হয় এটো কোৱেশ্চনটো নাহে বাট কথাহে হৈছিলে ওয়েলথ ট্যাক্স টু আনিব বুলি ডিসিশন হোৱা নাই এতিয়ালে net wealth definition include immovable asset যেনেকুৱা real estate land financial instrument luxury item deducting liability ঠিক আছে financial instrument like your shares and all luxury item gold diamond হেবোৰো তোমাৰ ওয়েলথত পঢ়িব exemption কি asset held by charitable institution political party আৰু specific business ইহতে wealth tax ইহতৰ তাত নপৰে rate previously wealth exceeding 30 lakh was taxed at 1% ঠিক আছে আগতে যেতিয়া আসিলে wealth tax যদি তোমাৰ wealth 30 লাখ exceed কৰে তেতিয়া তোমাৰ 1% tax লাগিব এই হৈ গল আমাৰ ওয়েলথ ট্যাক্স ইন্ডিয়াজ ডিজিটাল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সো ইন্ডিয়াৰ ডিজিটাল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰত এতিয়া কি কম্পোনেন্ট আছে যেনেকুৱা আধাৰ এতিয়া মই আধাৰ এইবোৰ বুজাবলৈ নাযাও জাস্ট ফিচাৰ্ড মই তোমাক লিখি আছো UPI অলৰেডি উই হেভ ডিসকাসড ডিজিলকাৰ আই থিংক মেনি অফ ইউ আৰ ইউজাৰ অফ ডিজিলকাৰ কি তোমাৰ যিমান গভৰ্নমেন্টৰ পৰা যিমান কাগজ লাইসেন্স এভৰিথিং জাস্ট আধাৰ লিংক কৰি তুমি ডাউনলোড কৰি ল'ব পাৰা আৰু এই ডিজিলকাৰত গুটেটো ডিজিটাল ফৰমেটত সেভ হ'ব এণ্ড হুইচ ইজ ইকুৱেলি ভ্যালিড এজ আ ফিজিক্যাল ফৰ্ম অফ পেপাৰ যেনেকুৱা তোমাৰ লাইসেন্স হোক তোমাৰ মেট্ৰিকৰ সাৰ্টিফিকেট হোক হাই সেকেন্ডাৰী ৰিজাল্ট হোক whatever it is ৰিজাল্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এডমিট কাৰ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আয়ুষ্মান কাৰ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তুমি ডিজিটাল ডিজিলকাৰত সেভ কৰি থব পাৰা ডাউনলোড কৰি থব পাৰা ডিজিটাল নলেজ শেয়াৰিং লাইক দীক্ষা cloud ecosystem platform like Meghraj and NIC cloud services bolster e-governance and digital public so hebur olop amar tomaloke pohibo lagibo thik hai মই যিমান পাৰো মই দি আছো বাট কিছুমান বস্তু জাস্ট মই নাম কিটা কম তোমালোকে পিপিটি টো বাৰো পায়ে যাবা বাট আই ওয়ান্ট তোমালোকে অলপ নিজে ৰিসাৰ্চ কৰিব লাগিব নিজে নপঢ়িলে কিন্তু ভাই কোনো নহব আমাৰ এফৰ্টটো পানিত যাব তুমি যে ইমান ৰাতি ৰাতি থাকি থাকি ক্লাস কৰি আছা হেতু কোনো লাভত নাহে उमंग এটা এপ আছে মেৰি পহচান API সেতু ই হস্তাক্ষৰ ই সঞ্জীৱনী সো ই এটা PDF তুমি পাবা অলপ নিজৰ ফালৰ পৰা ৰিসাৰ্চ কৰিবা okay now major initiatives to counter space debris বুলি নকয় debris বুলি কয় s is silent তো space debris বুলি কি তো এই যে আমাৰ ইন্ডিয়াৰ পৰা হোক ইউএছৰ পৰা হোক ৰাছিয়া চাইনা ডিফাৰেন্ট কান্ট্ৰিজৰ পৰা অল দ্য কান্ট্ৰিজ কি নিজৰ স্পেস মিশন স্পেস এক্সপ্লোৰেশনৰ কাৰণে স্যাটেলাইট পঠায় ৰকেট পঠায় ন সো তাৰপিছত ইহতৰ এটা টাইম ফ্ৰেম থাকে তাৰপিছত যেতিয়া এই স্যাটেলাইটটো কি হৈ গল ডিকমিশন হৈ গল ইয়াৰ লাইফ স্প্যান খতম হৈ গল এই যে ই থাকি যাব ন স্পেসত দ্যাট ইজ নন এজ আ স্পেস ডেব্ৰি তো এতিয়া ইমান বছৰত ইমান স্যাটেলাইট লঞ্চ হৈছে
ইমান ৰকেট স্পেচত গৈছে তো ইহঁতেতো অৰ্বিটত ঘূৰি আছে তো এতিয়া টেনশ্যন হ'ল আৰ্থৰ যোনটো লোৱাৰ আৰ্থ অৰ্বিট ওকে লোৱাৰ আৰ্থ অৰ্বিটত সবতকৈ বেছি কি কৰা হয় ষ্টেচন কৰা হয় এই ছেটেলাইটকেইটাক চ' এতিয়া ইমান ভিৰ জমিছে তো ইহঁতে কলিজনৰ চান্স এতিয়া বাঢ়িছে চ' এতিয়া সেই স্পেচ ডেব্ৰিক কাউণ্টাৰ কৰিবৰ কাৰণে কলিজনবোৰ ৰখিলে হ'লেতো অলপ এটা প্ৰব্লেম কিবা এটা কাইণ্ড অফ আ প্ৰব্লেম ক্ৰিয়েট হ'ব চ' সেইবোৰৰ পৰা মিটিগেট কৰিবৰ কাৰণে কিছুমান ইনিচিয়েটিভ আছে সেইবোৰ জানিব লাগে যেনেকুৱা কেছলাৰ চিনড্ৰম মিটিগেশ্যন তো মানে কথা হ'ল প্ৰিলিমছ অৰিয়েণ্টেড এভৰিথিং কি কেছলাৰ চিনড্ৰম মিটিগেশ্যন কাৰ হয় নাছা ইউৰোপিয়ান স্পেচ এজেঞ্চিৰ ক্লিয়াৰ স্পেচ 1 জাপানৰ এলছা ডি মিছন অ'কে এনেকুৱাকৈ পঢ়িবা নাছাৰ কেছলাৰ চিনড্ৰম মিছন মিটিগেশ্যন ইউৰোপিয়ান এজেঞ্চিৰ ক্লিয়াৰ স্পেচ 1 জাপানৰ এলছা ডি মিছন দেন ইউনাইটেড নেশ্যনৰ গাইডলাইন ফৰ লং টাৰ্ম ছাষ্টেইনেবিলিটি অফ আউটাৰ স্পেচ এক্টিভিটি সবে একেটা কাম কৰে এক্টিভ ডেব্ৰি ৰিমুভেল active debris removal development of technologies like nets harpoons lasers to capture deorbit debris example ESA আৰু JAXA ঠিক আছে এইবোৰ বস্তু অলপ চাব লাগিব নিউজত আছিল সেইবোৰ 2024ত যেনেকৈ তোমাৰ ইউৰোপিয়ান স্পেচ এজেঞ্চি ইনটু ক্লিয়াৰ স্পেচ 1 ইয়াৰ কি টাৰ্গেট ইট ইজ আ robotic mission to remove a single large piece of debris from orbit by 2025 Busan Summit. Busan is a place in South Korea. So Busan Summit to key related hoy. The Busan Summit is related to Global Plastic Treaty. So treaty mane agreement MOU. It has been signed in Busan, South Korea, and in the 5th Intergovernmental Negotiating Committee known as INC5 meeting for the Global Plastic Treaty concluded in Busan, South Korea without achieving consensus on a legally binding framework to eliminate plastic pollution without achieving ঠিক আছে মানে এটো যে সামিটটো হৈছে হেতুৰ MOU to sign নাই হোৱা objective কি to establish a legally binding global treaty legally binding মানে হেতুৰ মতে কাম কৰিব লাগিব otherwise actions will be taken to address plastic pollution across its life cycle to address ki plastic pollution to prelims ot ki dhorone question ahibo ki Busan Summit or Intergovernmental Negotiating Committee INC5 or Busan Summit is related to which of the following it is related to Global Plastic Treaty but statement based ahile which of the following is correct regarding the Global Plastic Summit number 1 it was concluded in Busan, South Korea statement number 1 statement number 2 it didn't achieve any consensus okay number 3 it wanted to establish a legally binding global treaty on plastic pollution all right mane normal question o ahibo pare statement based question o ahibo pare so yate participant kiman asile 170 nation under United Nations Environmental Program UNEP timeline ki INC meeting began in 2022 with INC 5 held in November 2024 as the final scheduled session to ki hoy gol kuno consensus hua nai to etu bekar gol 2 bochor outcome no consensus negotiation extended to a probable INC 5.2 session in 2025 to aru eta hobo pare 2025 ot aru eta meeting named as INC 5.2 okay now quickly aru olop ami sai lo Ajmer Sharif Dargah to olop prelims facts related now why again suddenly Ajmer Sharif Dargah ami kyo discuss kori asu art and culture because etu olop newsot ki asile newsot for bad reason asile mane etia kisuman manuhe petition korise in the court that Ajmer Sharif Dargah has been built on demolished temples demolish kori tate
বনোৱা হৈছিলে আজমেৰ শৰীফ টেম্পল তো এইবোৰ নিউজত আহি গৈছে তো হেইটো লৈ আমাৰ কোনো ৰিলেশ্যন নাই কি খসাকে মন্দিৰৰ ওপৰত বনাইছে নেকি আমাৰ লাগে কি আজমেৰ শৰীফ দৰগাৰ অলপ ডেসক্ৰিপশন লাইক হোৱাট আজমেৰ শৰীফ দৰগাহ it was built in 15th century by Khalji rulers of Malwa situated in Ajmer Rajasthan at the center of city's historical spiritual landscape okay aru eta ki the revered shrine of Sufi saint Khwaja Moinuddin Chishti was a Sufi saint moi iman beshi description na jao history already tomaloke ebur kori ahisa situated in Ajmer hoi gol features like to include Buland Darwaza yate picture to sabo para ki this is the Buland Darwaza etu di humai tumi Ajmer Sharifot probesh koribo lagibo white marble dome this one is the white marble dome and Akbari Masjid served as a spiritual refugee for all faiths under Khwaja Moinuddin Chishti's philosophy of inclusivity so ekhane saba ki ei Ajmer Sharifot ajir date protito borgor manhu jay kone goisa Ajmerot muk janaba comment ot okay so little bit some details about Khwaja Moinuddin Chishti born in Sistan in 1141 CE preached Sufism focusing on love, tolerance and service to humanity, traveled across Central and South Asia before settling in Ajmer, founded Chistiya Sufi order in India, attracted kings, nobles and commoners through his teachings, influenced by immediate disciples like Kutubuddin Bakhtiar Kaki. Indira Gandhi Peace Prize okay so in 2024 Michelle Bachelet will to be awarded in 2025 with the Indira Gandhi Peace Prize award who is Michelle Bachelet he is the former president of Chile and global advocate of human rights, gender equality and democracy. Peace Prize kak diya hoy who promote peace in the society, promote peace among the country, who advocates the disarmament. What is this disarmament? Like disarmament of nuclear power. Ki if you are having a nuclear warhead, ki if you are a country with nuclear power, ki country promote koribo ki to get away from the nuclear warfare jodi tomar lokor nuclear bomb warhead bonua ase heburok disarm kora don't use in future the nuclear bomb to warot ami ketiao na jao heburok advocacy kori ahise kun Michelle Bachelet okay ter bikhoy diate details dia ase moi reading porhat ke tomaloke pohile beshi bhal to hetu moi reading ot na jao yate tumi just photo to sabo para ki this is the photo of Indira Gandhi Peace Prize award Next, Ustad Zakir Hussain, jana hai etu kyo because just few months back, Ustad Zakir Hussain, the tabla maestro, passed away. Teo ki disease ot passed away, it was idiopathic pulmonary fibrosis. Etu news ot ase the reason for his death was idiopathic pulmonary fibrosis. To yar etu disease or tumi descriptions to sabo para. Aru yate tu tumi about Zakir Hussain dia ase tumi hetuko poribo para to yate award teo ki paise but yate idiopathic pulmonary fibrosis ot ki hoy fibrosis mane ki hol ki kinba eta organ ot jete tissues bur ase scarring hoi hebur tissues bur singa arambho kore wear out hoi thake no kapur eta kapur bhal smooth kapuror ki hol bahut din pora pisot lahele kapur tu keneko hoi jay na like tare pora ekdom fibers keta ulai goi thake no hetu teneko dhonor bostu jete tomar organor logot hobo that is known as fibrosis the idiopathic pulmonary fibrosis pulmonary ki lungs to lungs or fibrosis mane wear out
তো লাংস সেই ধৰণৰ ছিঙি গৈ আছিলে ইডিঅ'পেথিক মানে কি যাৰ কজৰ কোনো ৰিজন জানা নাই কি এই ডিজিজটো পালমোনাৰী ফাইব্ৰছিছ কিয় হয় তাৰে কোনো ৰিজনটো আমি নাজানো ওকে এটাটো হয় চলো লাং কেঞ্চাৰৰ কাৰণে হয় বা কেতিয়াবা পালমোনাৰী ফাইব্ৰছিছৰ কাৰণে লাং কেঞ্চাৰ হয় লাং কেঞ্চাৰৰ কাৰণে ফাইব্ৰছিছ দ্যাট ইজ কাইণ্ড অফ আ কমপ্লিমেণ্টাৰী থিং বাট ইয়াতে ইডিঅ'পেথিক যেতিয়া চাবা তাৰমানে ইয়াৰ ৰিজনটো গম নাপাওঁ জাকিৰ হুছেইনৰ কিয় ফাইব্ৰছিছ হৈছে তাৰ ৰিজনটো আনআইডেণ্টিফাইড ওকে ক্লিয়াৰ কাট ৰিজন নাই তো সেইকাৰণে এইটোক ইডিঅ'পেথিক বুলি কোৱা হয় a chronic progressive lung disease causing scarring of lung tissue making breathing difficult exact cause unknown hey boli to idiopathic boli koy triggered ketia hoy jettia smoke dust pollution genetic predisposition and chronic inflammation ebur trigger kori die okay symptoms shortness of breath cough fatigue unintended weight loss these are the symptom bur iman important no hoy but a disease to all of important hoy question may come okay but this is trivial Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar Yojana so it is the highest civilian award for children jeneka Padma awards ase Bharat Ratna ase the highest civilian award teneka bachcha hotor highest civilian award ki hol प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार ठीक है सो हेतु তোমালোকে ইয়াতে ডিটেইলছ দি আছে চাই লোৱা আই উইল নট জাস্ট ৰিড আউট বুজাবলগীয়া থাকিলে বাৰু কলো হয় দিলো হয় এনে মই পঢ়ি না যাও এবোৰ জি পইণ্টছ মই ইনক্লুড কৰিছো এভৰিথিং ইজ ইম্পৰ্টেন্ট কোনটো মিনিষ্ট্ৰীয়ে দিয়ে তাৰে পৰা কোৱেশ্চন আহিব কোনে এৱাৰ্ডটো প্ৰেজেন্ট কৰে তাৰে পৰা কোৱেশ্চন আহিব অলৰাইট কি ক্যাটাগৰি লাইক আৰ্ট এণ্ড কালচাৰ ব্ৰেভাৰী ইনোভেশন সায়েন্স এণ্ড টেক সোশ্যাল সার্ভিস স্পোর্ট এনवायरमेंट eligibility must be an Indian citizen chalo ebur diya ase pohi loba okay so that's aji first class asile current affairs or we are done with it ami kali akko current affairs or class korim aji aru kono current affairs nai ei kataman koilu kali aru ami korim ami around 8 to 10 classes of current affairs korim regularly tumalage join koriba টাইমিং টু জনাই দিয়া হ'ব গ্ৰুপত মানে তোমালোকে লিংকটো পাই যোৱা হেতু চাই জয়েন কৰি লবা কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স সো বেছি দেৰি আৰু নকৰো we will meet tomorrow once again till then bye bye take care good night এইটো বহুত ঝামেলা